Hai guys, kembali lagi bersama saya Delvans Julian dari Hot Wheels Mania Cars. Hari ini saya akan unbox 2 Hot Wheels baru. By the way, udah 1 tahun perasaan saya gak nge-upload. Dan Hot Wheels 2 ini saya akan unbox sekarang. Ini Hot Wheels-nya namanya Road Bandit. Dan unbox. Saya udah lama banget gak nge-unbox Hot Wheels. Dan ini Road Bandit. Dan yang ini namanya Corvette C7R. Jadi jika saya unboxing sekarang, oh ya, kotaknya by the way kayaknya yang ini udah kotak tua, yang pakai yang udah lama tuh. Dan ini Corvette Stingray-nya, bukan Stingray, maksudnya C7. Dan saya kedua ini saya nanti akan masuk ke detailnya dan nanti keduanya saya akan pause bentar ya. Oke guys, sekarang detail Hot Wheels ini dulu ya guys. Road Bandit, kalau Road Bandit Hot Wheels-nya, dan kalau belum terlalu dekat di sini ada tulisan Road Bandit Taxi. Dan plus ada berbeda warna juga. Dan rodanya kayak, lihat, ini rodanya loh, keren. Dan ada chrome. Kalau lihat dari jauh ada chrome di belakang dan di bawah sini, sama dan kaca di atas warna biru, sampai ada di belakang juga kacanya. Dan ini untuk Road Bandit. Dan ini adalah Corvette Stingray, bukan, maksudnya Corvette C7R. Dan di mobil ini ada bendera Amerika di sini. Ini bendera Amerika di sini. Cuman masih terbalik gara-gara kayak, bagi saya sih tidak terbalik. Dan Corvette Stingray-nya punya spoiler besar di belakangnya. Dan ini belakangnya. Dan ada yang saya nggak tahu apa ini, nggak tahu nama panggilannya apa ini, yang hitam tapi estetiknya keren, dan katanya juga hitam. Oh ya guys, tunggu, saya pause bentar. Dan saya ada satu lagi nih. Oke guys, jadi saya ada 2 Corvette. Ini Hot Wheels pertama saya loh. Namanya 14 Corvette Stingray. Ini Hot Wheels pertama saya. Dan ini yang terbaru. Yang terbaru adalah ini. Jadi kalau lihat depannya kan sama. Cuman Hot Wheels pertama saya ini comfortable kayaknya. Gak ada atap artinya. Dan kalau lihat di belakang, setiap lampu di belakang sama. Lampunya sama. Dan saya udah detail. Oh ya, saya hampir lupa. Ada 3 di sini. Ini 3. Ini bukan